Trang tuh.
Data. Nilitumke dag Assam University fu campus ben nilitumke zone ba unit be sitame nilitum aning kantin sitame lapu demonstration ke nando tunik ber nilitum ladak methang ning ke hang ben lapen students no phan sitame nilitum jutang juba dalam bachini nei lapen lahai lam chethan nei charli nei posi nilitum nasi ning kantin sitame padudun nasi pining sitame dolo chuning da dolo inge toy guer bola bangke established ke 2012 pen lo nili kachini dun atenge dodun yer po he tame nili dalan mang chini de lo so Penenge ko pipi ang de kono cepat din. penenge nili tum dak etina ni doi ni tum arleng ke kan labang ke kan pangui po arleng ke kan ladak nili tum pangui si siwa da performance song sin nili tum kan bo lalo ke penenge Assam University fu ke Silchar campus pen the students group bang alang ni tum stame kachisik ke dang traditional dance pen pene kapre ka performance atulang atum da duik ji 18 ni labang ke Son ko sinalo tum ki hai penenge ko hai ji sinalo tum ni sikhe. nilitum ke hai bang ke abik dat po athe nilitum bang competition gali demonstration ining ke hang pen la methang tang jubat ke ching hon pen Netum anam lang pi hawara mai pen. Penenge nang ni cepat din. Kecepate dun. Anam lang pi hawara mai pen sini tum na cepate dun sikiman. Pipi Netum kecenge rong ketong lo rong ketong pe kerit nong ching di. Nam sokiro hacakikan layan netum cepate dun je phasin tum cisik ban se bang iglo. korban cepat din sinalo tum ki hai dun ji pudang ni tum ni cepat din. Sitame netum lansi pupe sitame netum dak longpon di pusin nga cete ani kanas sitame netum longpon bom sitam bom lang pene boy phak sitame pene ke longpon di phasin nga cete pon do. Iya cepat din ban nang tum ni. Ani kanas sitame pene akisa alun la pen ke owe alun la pen ke ako lasona thakse de ani tum la nam sokirum pene long sami la sando
Nilitum dong kamu juta song hawar mai pensi piniladak kacepate pan ke bang. Mingkan kan tak tulon nang litum lapus cepat. Nilitum ke ha ke ceng pentame ladak cepate bom lo non an sitame plike berasir ke bang dengan nang ta nilitum ladak nang cepate dun lo. Ladak tara langsung ke biceng mentame nilitum ladak kacepate pan nang sitong dun. Berarti pipi ka cepat sih nang litum cepat teneng. Nilitum pini larong ke tong penceng lo ke ang ton same cepate aji pusinil tumat hapon nimso ke rung haca ke kan banjar ke kan penceng lok abari mamukan ke cepate aji pusinil tum cisik sedang pon lo. Berarti ka cepat sih nang litum haji pu ninggal tetun. Nilitum ke haji ninga cethe la ke ritong singdi banjar ke kan lapen nimso ke rung nilitum cethe lo.
राज्य में संसार